Хайбулла районы далалар һәм тау урманлы төбәк. Хайбулла далаһының түрендә яткан Әбүбәкер авылының атамаһы икәү. Уны элек башкорт атингәне дип тә йөрткәндәр. Бында Ташлы елгаһының башында дөнья көткән үсәргән ырыу башкортлары халык йолаларын бик ярата. Яй башында Әбүбәкер авылы кешеләре яши карты авыл мәдәният йортында йыелып кунак көтте. Башкалабыз Өфөнән килгән бер төркем язучылар арасында үзенчәлекле бер кунак бар ине. Ул ошо авылда туып үскән шагыйрь Кадир Алибаевтың ейәне Азат Торымтаев. Атайымдың юлын дәвам итәмдер дип уйлаймын да, чөнки минең кайда эшләһәм дә гел язышу, йырлы ямгыр, самавыр йыры балалар китабы, уныһын бәләкәйдән укып үстек бит инде ул китаптарда. Мәктәп елдарында мен шигырьләрен укып ятлап йөри торгайным. 2 еллыктарыла, 4 еллык шигырьләренә менә шул циклем поэма һәмак кеше күңеленә килеп инә инде. Тагыла һәйләп курат мотор дип. Бейек тауның түбәһендә бер карагай ултыра. Һылыу да үзе, нык та үзе. Ук шикелле туп тура. Һис бирешмәй шул карагай, ызгыр ергә һавыккан. Өйрәнәм шул карагайдан һылыулыкка, ныклыкка. Кадир Алибаев балалар шагыйре. Балалар күпте күрә, күп көлә һәм күп һораулар бирә уның шигырьләре. Көҙгө сәскәләр, түтәлдәге сәскәләрем көҙөн сәскә аттылар. Ут шикелле үтә сағыу, һыу шикелле яҡтылар. Көҙгө һуңғы сәскәләрем хөкөмлөрәк уғата. Иләҫ-миләҫ күңелемдә көҙгө хистәр уята. Һөйләгеҙ, мин дә һөйләйем. Әсәй йырлай. Әсәй йырлай өй тултырып, яңғырай Мәҙинәкәй. Был донъяла моң барында, юҡ кәрәкмәй биҙәкәй. Әсәйҙең тауышында моң менән һағыр сыға. Ҡолағымда сыңлай һаман йөрәккә яҡын тауыш. Әбүбәкер халҡы шағир ейәне дип ҙурлаган Азат Торымтаев Өфөлә 20-нче башҡорт мәктәп гимназияһында уҡый. Ҡартатаһының туған ауылына ул өр-яңы шиғыр китаптары алып килде. Ҡартатаһының исеменән автограф яҙып, ауыл китапханаһына бүләк итте. Әбүбәкер ауылының китапханаһында Азат үҙенең тиңдәштәрен осратты. Уларҙың ҡайһы берҙәренең ҡартатаһы Азаттың ҡартатаһы менән класташ йә дуҫ булған. Кадир Алибаев белән беҙ бергә уҡыныҡ, класташ булды. Ул беренсенән алып 7-сенә бөткәнсә бергә уҡыныҡ. 7-нче класста даже бергә ултырҙыҡ бер партала. Шунан беҙ 7-сенә бөткәс беҙ уҡыманыҡ, колхозға эшкә киттек. Ул аҡырға уҡырға китте. 7-сенә бөткәндә 17 бала инек. 17-нән хәҙер мин генә ҡалдым. Хәҙер Сымла Салауат бар да, Урал бар аҡырҙа. Сымла Салауат ауырып ята. Йөрөгән мин генә ҡалдым. Кем нисек теләй шулай һаулығына ҡарап йәшәйбеҙ инде, беҙгә лә оҙаҡ ҡалмағандар инде.
Шагыйрь Әлибаевтың бердән-бер кызы Гөлчәчәктең улы Азат Тормтаев өчен авыл картлары үзләренең истәлекләрен, яхшы һүден иялләмәй. Кадир хымак грамотный булганнар, шагыйрь язсыннар, яшь балалар укып өйрәнәләр. Баланың балаһы балдай татлы. Уның өчен йырдың иң дәртлеһе, шигырьдың илһамлыһы, әкияттың фәһемлеһе. Паримендер гитте мәлләли, Ара урмандарында, уртағында, Паримендер гитте мәлләли. Ар йөрәктәр йөҙәләр, әрәмәлә күлдәрдә, Яҡын дуҫтар йыйылышҡа сәскә ата гөлдәрҙә. Ар йөрәктәр йөҙәләр, әрәмәлә күлдәрдә, Яҡын дуҫтар йыйылышҡа сәскә ата гөлдәрҙә. Уҙған ғүмерҙәрҙең дә буйҙарында, Татыу булһа ине гел бергә. Еләм, еләк, елдем, еләк, еләктән ҡайтып киләм. Ер еләге нисек тәмле, һеҙҙе лә шулай күрәм. Елдем, еләк, елдем, еләк, еләктән ҡайтып киләм. Ер еләге нисек тәмле, һеҙҙе лә шулай күрәм. Мәсеттен ар яғы түбән яҡ булды, беҙ үр яҡ булдыҡ, беҙ түбән яҡлар белән һуғыша торған малай саҡта. Беҙ үр яҡ, беҙ уларҙы туҡмай, килһә берәү беҙ туҡмап ҡайтара, у яҡҡа барһаҡ беҙҙе туҡмап ҡайтаралар. Уртаға бүленеп, ауыл урталарына бүленеп, шулай ҡуша-ҡуша йәшәнек. Өй башынан ырғып, аяғын ике урындамы, өс урындамы һындырып, зәғифләнгәс ул йөрөмәне беҙҙең белән. Ул нисәмә айлар буйы больниста ятып, саҡ шәбәйеп китте. Уйнаған ваҡытта ла атыштар тураһында, мына һуғыш тураһында, бер-беребеҙҙе еңеү тураһында ла уйлап уйнай торғайныҡ. Романтиклар Әбделҡадир йәштән шаян булдым, шаярыусан, шул арҡала ла, шаянлыҡ арҡаһында ла мин летчик булам, парашюттан һикерәм тип, как раз ана шул осорҙа ул аяғын һындырҙы. Мин үҙем шәһитмен, эргәһендә булдым. Ул фуфайканы сейсеп, ошо төймәләрен ысҡындырып, һикерҙе. Шул һикергән алла яңылыш төштө, мин ҡаймылып, шунан аяғын ауырттырҙы. Романтик булып, шул летчик булып, һикереүенең сәбәбе аяғын менә ауыртырға килтерҙе бит инде. Әбүбәкер ауылы халҡы өсөн үҙҙәренең шағиры Ҡадир Әлибаев бар. Ҡадир Әлибаевтың лаҡап һүҙҙәре, йорт телле ҡыҫҡа шиғырҙары әле лә халыҡ телендә. Күренеп тора, атайымды хөрмәт итәһегеҙ, уның шиғырҙарын уҡыйһығыҙ. Балалар шул тиклем матур итеп менә сәхнәлә сығыш яһанылар бит инде. Күңелдәр тулыш бултырҙы. Рәхмәт барығыҙға ла. Мин атайымды хәтерләйем һәр ваҡыт. Уйсан, ҡыҫҡа һүҙле, йор һүҙле һәм һәр ваҡыт менә рифмалы ғына итеп, 2 юллы, 4 юллы шиғыр менән хәбәр һөйләгәнен генә иҫләйем. Менә шулай. Ул шиғыр менән генә йәшәне. Донъяһы тик шиғырҙарҙан ғына торҙо. Берәүһен генә әйтәйем, ул китапҡа индерҙе, ул даже уныһын да индерҙе. Фәтих дуҫ, мына мин һиңә әйтәйем әле, мына бер шиғыр килеп сыҡты әле тине. Я ниндәй шиғырҙы сығарып алдың тағы тине. Шунан ул әйтте инде, ҡурҡаһыңмы үгеҙҙән? Юҡ, ҡурҡмайым үгеҙҙән, ҡурҡам осло мөгөҙҙән. Мына шундай һүҙҙәрен ул еңел генә ятап та алып ҡалып була, уны онотолмай да бит. Ҡыҫҡа шиғырҙар булһа, дәүмәле ҙур. Йөкмәткеле, ҙур йөкмәткеле. Ул да, мин дә әҙәбиәтте яраттык. Ҡадир Әлибаев бигерәк тә мына ысын кеше тураһында повесть, шулай уҡ мына Николай Островскийҙың ҡарус нисек сыныҡты, шулай уҡ Муса Кәримдең шиғырҙарын һау шикелле уҡый торғайным. Мин үҙем дә уҡыным, ул да уҡыны, ул теге китапханалағы бер генә китапты ла ҡалдырмағандыр уйлайым. Шунан һуң 1951 йылда беҙҙең мәктәпкә Яҡуп Ҡолмай ағай килде. Яҡуп Ҡолмай ағай килгәйне, шул мәктәп тормошо белән танышҡандан һуң, шул эсенә гәзитәһе белән танышып сыҡты. Ҡарап торала, бында редактор кем? Уҡытыусыбыҙ әйткәнде, Зыя ағай Моталов. Бында редактор булып Марат Мәмбәтов, уның ярҙамсыһы булып Ҡадир Әлибаев тине. Шунан улар бик яҡшы, матур сығарғанығыҙ гәзитте. Шунан һеҙҙең кемегеҙ мына хәбәрсе булырға теләй, шиғыр яҙырға теләй тип һорау бирҙе. Шунан
Мен айттым, шигыр ядырга ниетим бар ди Кадир Алибаев. Только мына белмейм, несе керек ядырга деген сурап бергени, ярар, ул вакытта бит икебизди эле сакырып алып, матурун айтып кеңешештирип айтты. Экибизди эле сакырып алдылар, матур деп сатып газетке адыгы, шулай шундай темаларга баягы бүтән язучылардын шигырын урламагыз дини. Өзім ошоң катыгым ауыл хабарса болып турам. Район газетіне, Яшілікке, Ленинскіге, Башқұртстанға, оны Атай Салғада yazışып турам, Аллаға шөкір. Ир-ирден буазый ти халық. Қасандыр ұлы шағир Яқуб Құлмай келіп, Әбубәкір малайдарының көңіліне ұсқын хала. Бұл шигъри ұсқын Кадир Алибаевтала тұқана. Азат Тұрымтаев үденің қартатағы Кадир Алибаевтың урынына, оның туған яғына барып қайтты. Ата-баба юлын тұтқан баланан да қуаныслы көрініш бар мұхың? Нәр танышып алдың айда кейін. Дәйден ұлатайларға бар тегі, яқынға туғанларға Алибаев бар. Рафқат деген. Тәтүкісі кәдек. Рафқат. Тәтүкісі кәдек. Алибаев. Сол қартатаңдың құстығы болайынды. Рахмат кереге ұлатайдың. Әсәһе Гүлсәсәк Кадир кызы, өләсәһе Тәнзилә Усман кызы, атаһы Таһир Тұрымтаев шагыйрь хәтерен һаклаган Әбүбәкер авылының халкына бик рәхмәтле. Азат Тұрымтаев иһә бында үденең тамырларын һәм яшьтәшләрен тапты. Мен өзім китапханала эшлегес, Кадир Алибаев бізге еш қана осырашуларға ла келе тұрғайына, мына елін хәтерлемеймді, бір елы бик зор осырашы болды бізде. Хакимнен Зарипов, Кәтибеки Небулатова апай келді, Риф Мифтахов, Кадим Аралбаев, шында Кадир Алибаев та келді. Ошы біздің өйде адақтан матур етіп аларды еще хайлап қайтардық. Инде былай вақыттала ауылға келгенде ол бізге келіп өрі тұрғайында классташы боларақ инде бірге өткен балатысы боларақ бізге келмейсе кетмей тұрғайына. Халқыбызда ұлы изге йолалар бар. Түрлі яққа хибилеп яшәгән сақтала, біріктірә, табыштыра, сақ-суқтарды қауыштыра тұрған йолалар олар. Шундай матур бұрынғы тәртип хақында әйтем бар. 6 яшәр юлдан қайтха, 60 яшәр күрә килер. Шагыйрь Кадир Алибаевтың ияне Азат Тұрымтаев келгәндә, бөтә Әбүбәкер халкы байрам итте.